السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear students of the third secondary، حبايبي طلبة ثانوية عامة، كل سنة وحضراتكم طيبين. احنا النهاردة في حل واجب أو إجابة أسئلة واجب يونت 5. يونت 5 من اليونتس المهمة جدا، خلي بالنا، وعشان كده عايزك تركز معايا في كل كلمة بنقولها في الفوكاب والجرامر. هنبدأ على طول كده، بسم الله الرحمن الرحيم. بيقول لي في الفوكابلري number 1: They covered their ears to space the sound of the guns. طبعا هم غطوا أذنهم علشان يعملوا ميوت أو ما يسمعوش أو يسدوا صوت الجانز. Number 2 بيقول the computer comes with the software already installed. Already installed يعني نازل عليه السوفت وير بالفعل. Number 3: A space is a device into which people speak or sing in order to record their voices أصواتهم to make them sound أو them sound louder. دي أجهزة الناس بتتكلم فيها علشان تخلي صوتها أعلى، فطبعا الميكروفون. Number 4: There is a strong space that I will not be chosen for the job. بيقول لك في ايه قوي ان انا ممكن ما يتمش اختياري للجوب. هل impossibility؟ لا. هل possibility ولا possibly ولا impossibly؟ طبعا هي possibility يعني احتمالية، possibly محتمل و impossibly غير محتمل. Number 5 بيقول لي parking is the space for people who stay at the hotel. يعني الباركينج is available متاح او متوفر للناس اللي بتقيم في الاوتيل. طيب هنا كمان بيقول لي عندي نمبر 6 بيقول ايه؟ 6 هنا بنعمل ايوه بنكبر كده شويه. بيقول لي you need to install some new what on your computer. طبعا بننزل software، يبقى some new software on your computer يعني بننزل software جديد. the decrease in sales يعني ايه sales؟ المبيعات. the decrease الهبوط او نزول المبيعات was a space consequence يعني عواقب او consequences عواقب. اوكي، فهنا بيقول لي كان نتيجة of some bad publicity الدعاية. بيقول لي دعاية سيئة about the company، يبقى publicity معناها دعاية. مهمة جدا الكلمة دي، خلي بالنا يا شباب. Number 8 بيقول لي a sudden message appeared on my computer screen. يعني في رسالة مفاجأة ظهرت على شاشة الكمبيوتر بتاعي. 9 بيقول لي Internet space via broadband offers many advantages. طبعا internet connection الاتصال بالإنترنت via broadband بيخلي لي أو بيقدم لي مزايا كبيرة. 10 بيقول لي they set up a working group. عملوا working group أو ورشة عمل أو فريق عمل to look space the issue. طبعا to look into the issue عشان يبحثوا في الموضوع. The sound is very loud. الصوت عالي جدا. Could you turn it down؟ ممكن تنزله أو تخفض الصوت. Number 12 بيقول لي I can't hear the sound. Could you turn it up؟ ممكن ترفع الصوت شوية. 13 The internet allows me to space in touch. يبقى على تواصل with people all over the world، مع الناس اللي في جميع أنحاء العالم. هل stay in touch ولا keep in touch ولا sit؟ طبعا هي A and B، stay in touch و keep in touch. 14 بيقول لي my mom touches the hot pan. ماما بتلمس الهوت بان الحلة أو الإناء الساخن. by accident يعني عن طريق الخطأ. she gave a loud cry. صرخت صرخة كبيرة. بيقول لي number 15 space messaging enables users to exchange messages from mobile devices. فطبعا instant messages اللي هي الرسائل السريعة. 16 بيقول لي the latest event changed the space of public opinion. الحدث الأخير changed the trend طبعا اللي هو الإطار أو الترند، الحاجة اللي احنا بنتكلم عنها في هذه الأيام. يبقى أي حاجة دلوقتي ترند يبقى هي دي الحاجة اللي واخدة الاهتمام الكامل. 17 بيقول لي I will send a message as soon as هل I am offline ولا connected ولا online؟ طبعا B and C اللي هي connected أو online لما أكون متصل بالإنترنت. Human space need food, clothing and shelter. Human beings يعني الكائنات البشرية أو البشر. need بيحتاجوا طعام، ملبس ومأوى. shelter يعني مأوى.
19 بيقول لي smoking can increase the space of heart diseases. يعني ايه؟ التدخين ممكن ان يزيد the risk المخاطرة او خطورة او مخاطرة بتاعة الهارت ديزيزز او امراض القلب. Number 20 بيقول لي running marathons require a high level of physical fitness من الفيزيكال فيتنس او اللياقة البدنية. 21 بيقول لي lifeguards are trained. lifeguards اللي هم الحراس الشواطئ او اللي احنا بنقول عليهم كده الحراس عموما are trained يعني متدربين كويس space emergencies. يبقى lifeguards are trained to deal with emergencies يعني متدربين عشان يتعاملوا مع حالات الطوارئ او الحالات الطارئة. emergency يعني الطوارئ او الحالات الطارئة. 22 بيقول لي many companies use video space as an alternative way for meeting during COVID-19 closure. يعني الكثير من الشركات استخدمت الفيديو فيديو كونفرنس المؤتمرات عبر الانترنت الفيديو او مؤتمرات الفيديو كبديل alternative يعني بديل for meeting للاجتماع during COVID-19 closure اثناء قفل او انغلاق او حظر COVID-19. Number 23 بيقول لي experts say that internet addiction can affect your space skills and make you away from your friends. يبقى your interpersonal skills اللي المهارات الخاصة أو المهارات الشخصية. Number 24 بيقول لي عندي كده the museum. هنا بيقول لي the museum website allows you to take a or an space tour of its various sections. يبقى a virtual tour يعني virtual tour يعني لفة أو زيارة افتراضية. Our center offers free space support. يبقى offers بيعرض أو بيقدم technical support يعني دعم فني. 26 بيقول لي due to the progress of medical technology بسبب أو لأن في تقدم طبي عالي جدا او تقدم في تكنولوجيا الطب many of cancer types الكثير من انواع الكانسر can be او can now be cured يمكن علاجها الان. Number 27 ايوه كده نكبر شويه بيقول لي if you miss a lot of classes يعني لو فاتك الكثير من الحصص it's very difficult to catch up with تساير او تواكب catch up with your work. 28 the director asked us to space our mobile phones before the meeting. يبقى المدير طلب مننا ان احنا ميوت نقفل صوت التليفونات قبل الاجتماع. 29 بيقول لي all people must be prepared to accept the consequences او عواقب او نتائج of their actions عواقب او نتائج افعالهم. Number 30 بيقول لي I space the printer cable into of the USB ports of my laptop. يبقى I plugged ركبت أو شغلت أو حطيت الفيشة. I run on my online or I run an online space which helps language learners التي تساعد المتعلمين أو متعلمين اللغة يبقى هي forum اللي هو منتدى online. The point still needs more space. Not all students have understood it. يعني مش كتير من الطلاب فهموا يبقى محتاجين more clarification يعني توضيح أكثر. 33 my headache يعني الصداع. My headache space well to this medicine. عايز يقول ان الصداع بتاعه بيستجيب للعلاج ده تبقى response يعني يستجيب بشكل جيد لهذا العلاج. طيب number 34 بيقول لي I bought a genuine space of Windows 11. يبقى عايز يقول لي version اللي هي نسخة أصلية من Windows 11. I don't expect he will space this generous offer. generous offer معناها عرض سخي يبقى ما كنتش اعتقد انه هيرفض decline the offer or the generous offer. The product delivery has been spaced because of drivers strike. يبقى ال delivery اتأخر بسبب delayed اتأخر بسبب driver strike او اضراب السائقين. عندي طبعا 37 بيقول لي كمان just space me if something goes wrong. اتصل بيا بس just contact me if something goes wrong. طيب number 38 بيقول لي
I was visited by 3 of my space when I was ill. أنا تم زيارتي عن طريق 3 من my colleagues زملائي. 39 To space is to add new software to a computer so that it's ready to be used. يبقى to install إنه ينزل أو يسطب أو يحمل برنامج إنه يخليه جاهز للعمل. 40 بيقول لي make sure that the loudspeakers are spaced in are plugged in يعني متركبين في مكانهم. Number 41 بيقول لي كده to space is to come behind and reach someone in front of you by going faster. by going faster. طبعا هنا في توضيح. هل هقول to stay in أو to stay in touch with ولا keep in touch with ولا catch up with ولا look into؟ طبعا هنا عندي A B C are correct. التلاتة صح اللي هي الأولى والتانية والتالتة. أيوة التلاتة صح. أقدر أقول to stay in touch أو keep in touch أو catch up with. to stay in touch with, keep in touch with أو catch up with. طيب هنا كمان بيقول لي 43 to space is to try to find out the truth about a problem, crime, etc. in order to solve it. فطبعا to look into يبحث عن مغزى أو يبحث عن مفتاح حل للجريمة. To space is to make the sound of something quieter. quieter أو يقفل الصوت خالص يعني mute. طب number 45 بيقول لي the manager can space his screen. يبقى the manager can share his screen يعني يشارك الشاشة بتاعته with أو to all employees مع كل الموظفين. 64 بيقول لي people began space the meeting when they realized that it was useless. People began to join the meeting when they realized that it was useless. or join لا طبعا مش هتكون join هتبقى leave لما الناس بدأت انها تغادر الاجتماع when they realized that لما ادركوا ان هو useless بلا فائدة. useless بلا فائدة. طيب بيقول لي كده number 74 it's a space that most tourists never visit these ancient temples. these ancient temples يعني من الغريب انهم ما زاروش ancient temples يعني المعابد القديمة. 48 بيقول لي there are some space problems to be dealt with before the car can be put on sale to the public. يبقى there are some technical بعض الأمور الفنية أو مشاكل فنية لازم تتعالج قبل ما العربية تتعرض للبيع. Many important spaces were destroyed when the library was burned during the war. يعني الكثير من important documents من الكثير من الوثائق أو المستندات القيمة اتدمرت في حريق المكتبة. Many jobs space after the advent of the internet. يبقى الكثير من الجوبس أو الوظائف emerged. Number 51 we knew that there were no space solutions to overcome the problem that was أو that we faced. يبقى we knew احنا عرفنا there were no instant solutions مفيش حلول سريعة للمشاكل اللي بتقابلنا. The police are very concerned for the space child أو the missing child. يبقى for the what? For the welfare ولا version ولا interview ولا famous طبعا the welfare of the missing child. We space to spend our summer holiday in this part of the country. يبقى we tend نميل لقضاء الأجازة في هذا المكان. You can attach any space to an email and send them to friends or colleagues. يبقى any documents attach يعني يرفق ملفات أو مستندات مع إيميل. Click on this space to download the latest version. يبقى بص على أو اضغط على هذا اللينك أو هذا الرابط. My grandfather health has been spaced since he broke his hip. يبقى my grandfather's health has been declining يعني بتتأثر أو بتقل. أوكي يعني صحته بتتأخر. Each person in this space situation must always sustain hope. طبعا هنا بيقول لي stressful situation يعني موقف مضغوط فيه. Number 58 بيقول لي كده a fast internet connection helps you catch up with your work. قلناها قبل كده. I space positive about the success of my brother.
يبقى I feel positive، أنا بشعر بإيجابية نحو نجاح أخي. Before you agree with an idea، يعني قبل ما توافق أو أما تتفق مع فكرة، first look it into or look into its possibilities of success. يعني الأول ابحث عن إمكانيات أو احتماليات نجاحها. 61 بيقول لي when I spaced the sound up I saw that there was a flaming look on my father's face. يبقى when I turned the sound up، لما رفعت الصوت أو عليت الصوت، أنا شفت نظرة لوم على وجه أبي. I intend to space a list of the things I want to do next weekend. يبقى make a list يعني يعمل قائمة من الحاجات اللي هو عايز يعملها في الويكند. Applicants have to space a presentation on how to benefit the company. يبقى to give a presentation يعمل presentation على ازاي هيفيد الشركة. عندي كده ايوه نرفع كده شوية. Applicants اللي هم المتقدمين للعمل have to space a presentation، قلناها دي give a presentation. I haven't heard space my friend since he traveled to Paris months ago. يبقى I haven't heard from، ما جاليش أخبار أو لم أتلقى أخبار من صديقي منذ أن سافر إلى باريس. 65 students should be encouraged to space control of their own learning rather than just depend on the teacher. يبقى take control of their own learning. 66 بيقول لي there has been a decline، في نقص أو قلة أو تأخر in the number of people who read paperback books. طيب جميل جدا. بيقول لي هنا عندي في 67 بيقول لي we ended up space an accident. يبقى we ended up by an accident on the wrong train and had to ride all the way to Tanta. Don't forget to switch space all the lights before you go to bed. يبقى ما تنساش تقفل، يبقى switch off the lights. switch off the lights. 69 بيقول لي space 3 school days made it hard for him to catch up. يبقى missing يعني انه فوت 3 ايام من المدرسة خلته انه يبقى كده متأخر. The success of her son يعني نجاح ابنها made her feel positive، تشعر بإيجابية. Space the last updates of this app then it will perform better. يبقى install نزل last updates يعني التحديثات الأخيرة. Students who appear space hardworking appeal to be teachers، يعني بيبقوا الطلاب اللي بيبقوا متميزين أو اللي بيبانوا إنهم hardworking بيبقوا عايزين يكونوا teachers. Please keep quiet and let me concentrate on my work. Concentrate يعني يركز في عمله. Concentrate on my work أركز في عملي. طيب هنا بيقول لي the software space on your mobile phone. يبقى installed the software which is installed أو installed على طول اللي نازل على الموبايل بتاعك. We are space a project about the best application of smart technology. يبقى we are doing a project بنعمل مشروع. عندي بيقول لي 76 بيقول لي he is well suited to this task. هو مناسب جدا لهذه المهمة. Our deputy manager is the virtual head of the business. A synonym for virtual يعني عايز مرادف لكلمة virtual اللي هي معناها افتراضي. هل هي assumed so called virtual ولا A and B؟ طبعا هي assumed اللي هو مفترض أو so called المدعو. يبقى هي عندي كده أيوة هتبقى letter A and B. نكبر شوية أيوة ونرفع الشاشة بقى. consumption اللي هو الاستهلاك of oil has declined in recent years. يعني استهلاك البترول قل في السنين اللي فاتت. synonym for declined is طبعا decreased يعني قل. enhanced يعني تم تعزيزه أو زيادته. increase يزيد. raise يرفع أو تم رفعه. هنا raise يرفع أو يرصد أموال. طبعا have you considered possible consequences؟ هل أو the possible consequences هل حطيت في اعتبارك النتائج المحتملة؟ عايز an antonym of أو for consequences. طبعا هتبقى antonym هنا نتائج، عايز عكسها causes أسباب. Her daughter was mute after a serious illness. بعد أو بنتها أصبحت mute يعني صامتة ما بتتكلمش بعد مرض خطير. synonym for the adjective mute طبعا
synonym لميوت اللي هو صامت speechless لا يتكلم. طب عندي كمان هنا ايوه كده كويس المقاس دوت. she's blunt متبلد about her personal life. synonym for the adjective personal here is private. personal خاص او شخصي، فطبعا هنا synonym بتاعه private. work expense so as to fill the time available. an antonym for available يعني متاح او متوفر، فطبعا الانتونيم limited يعني محدود. I'm sorry about the bus isn't available at the moment. غير متاح دلوقتي. طب هنا متاح معناها ان اقدر اقابله مثلا. a synonym for available طبعا accessible تقدر تقابله. nobody can tell you what the consequences may be. synonym for consequences طبعا conclusions ولا causes factors ولا reasons طبعا conclusions كل دي عكسها. there is no instant cure for this condition. a synonym for the adjective instant here is fast يعني سريع. I'm having a shower installed. synonym for installed fixed يعني ثابت او مثبت او متركب. number 98 or 89 I joined the meeting. the verb joined in this context is the antonym of طبعا left. joined التحق عكسها left غادر. Sarah space her bedroom with her sister يبقى shares تتشارك حجرتها مع أختها. space your personal data on social media is a risk. sharing طبعا يعني مشاركة تفاصيلك الشخصية أو بياناتك الشخصية على السوشيال ميديا ده بتكون مخاطرة. Egypt's space Egypt's share هنا معناها نصيب مصر of the Nile water نصيب مصر من مياه النيل. number 30 أو 93 بيقول لي a professional technician يعني عامل فني محترف will be sent to install the air conditioner عشان يركب الاير كونديشنر او جهاز التكييف. 94 بيقول لي the space of the air conditioner will be done by a professional technician بواسطة professional technician يعني عامل فني محترف. طبعا installation تركيب الجهاز بتاع التكييف هيبقى عن طريق عامل فني محترف. 95 بيقول لي a professional space will be sent to the main building and connect the air conditioner. طبعا هنا professional installation installer ولا installment لا طبعا هتبقى installer ده العامل الفني اللي هيركب لنا الجهاز. بيقول لي كمان هنا there is great space between word and deed. there is ايه بقى؟ ايوه differ ولا different ولا difference في اختلاف كبير. طيب number 97 بيقول لي would there be any space in taking an earlier train. هل هيبقى في ميزة أو شيء كويس في إن احنا ناخد earlier train. in a space library people can explore information resources from their desks. يبقى في virtual library المكتبة الافتراضية. several companies have already begun using the software. The company spent millions of dollars replacing out of dated computer software يعني بيستبدلوا السوفتوير out of dated أو القديم. number 101 بيقول لي I hadn't heard this story until yesterday. يبقى هنا I hadn't heard of أو about letter B أو letter C اللي هي B and C. okay hear of أو hear about. I haven't heard space him since he left for America. يبقى طبعا يسمع من شخص اللي هي from معناها المقصود بيها يتلقى أخبار منه. أما hear of أو hear about يسمع عن يعني يسمع عن الشيء ده أو الشخص ده. number 103 I'm not sure that I would do if I were in your possession. لو أنا كنت في مكانك كنت هعمل إيه. 104 بيقول لي during the war he had risen to the space of me. يبقى هنا ارتفع أو ارتقى أو ترقى ل rank of major. rank يعني رتبة. I don't like pizza. أنا مش بحب البيتزا. She doesn't like it either.
يعني هي ما بتحبهاش أيضا. he is a successful teacher. he is a successful teacher too أو أيضا، بس either في النفي و to في الإثبات. 107 بيقول لي space is full of galaxies. مجرات. ايه اللي مليان بالمجرات والبلانتس الكواكب and stars؟ طبعا space الفضاء. Come and sit here. There is space for you. There is space for you. في مكان ليك. I do my work. أنا بعمل شغلي on my own بمفردي. on my own معناها بمفردي. I hope to have a car of my own يعني ملكي. of my own معناها ملكي. بننتقل دلوقتي للجزء الخاص بالجرامر. Choose the correct answer. بيقول لي I was tired or I was so tired that I dropped off in front of the TV. يعني سقط نوما كده، نام قدام التلفزيون. If you are ready to leave now, I can drop you off at your office. أقدر هنا أوصلك أو أنزلك عن المكتب. He picked his cap up يعني التقط الكاب بتاعه from the floor من على الأرض and stuck it back on his head وحطه تاني على رأسه. 13 هنا بيقول لي this encouraging explanation. حلوة قوي الجملة دي، ركز قوي معايا. encouraging explanation يعني الشرح التفسيري أو الشرح أو التفسير التشجيعي. التفسير التشجيعي. has given him the will يعني إرادة، اداله الإرادة with duties يعني واجبات with a great deal بكم كبير من enthusiasm يعني الحماس. طبعا to catch up with. Number 14 بيقول لي when my parents were abroad لما كان والداي بالخارج I cared for اعتنيت ب my little sister or my small sister. The company should space the price so as to sell more. Otherwise the stocks will not be sold. طبعا هنا الكمباني لازم cut down يعني تقلل الأسعار. Let's go swimming. هيا بينا نذهب للسباحة. Sorry but I don't space it. We may go tomorrow. I want to stay at home today. يبقى من الواضح ان هو don't feel like it يعني مش حابب الموضوع. The doctor warned them to space smoking as soon as possible. يبقى to give up smoking يقلع عن التدخين. عندي 18 بيقول لي in general في العموم mice can't go أو get along with. القطط لا تتفق مع cats in the same way بنفس الطريقة ان that cats can't with dogs اللي بنفس الطريقة ان القطط لا تتفق مع الكلاب. I don't really like Mr. رامي. لا أحب مستر رامي. He may be very rich. ممكن يكون غني جدا. But ولكن it doesn't give him the right to look down to poor people. ولكن ده لا يعطيه الحق أن يقلل من poor people أو يسخف منهم. Number 20. Do you know when World War broke out؟ يعني هل تعلم متى اندلعت الحرب العالمية الثانية؟ We will just have to space the noise. I'm afraid I'll put up with the noise. Who first came up with the idea of electric light bulb? من الذي جاء بالفكرة المصباح الكهربائي لأول مرة؟ طيب number 23 بيقول لي I think someone may have spaced today's newspaper by mistake. يبقى have thrown away. يبقى في حد رمى جورنال النهارده أو صحيفة النهارده عن طريق الخطأ. number 24 بيقول لي I hired a babysitter to look space my child. يبقى to look after my child when I'm out لما أكون في الخارج. The investigator المحقق hasn't spaced who did the crime yet. hasn't found out يعني لم يكتشف مين اللي عمل الكرايم حتى الآن. it's mysterious يعني الموضوع غامض أو فيه غموض. 26 بيقول لي she trusted him but he turned out to be a mean robber. turned out تحول. Although the problem was very difficult he could work it out يعني قدر يحلها. Corona pandemic first broke out انتشر الأول في China. He had to take a taxi to go to the meeting as his car broke down لأن عربيته تعطلت. طيب نكمل كده نرفع فوق شوية. أيوة هنا بيقول لي احنا 30. In 1989 the Soviet Union الاتحاد السوفيتي broke up معناها تفتت. We usually space at our favorite restaurant once a month. مرة في الشهر يبقى eat out
يعني يأكل بالخارج. 32 my teacher told me to stop being so childish and start growing up. يبقى أبطل أعمال طفولية وأبدأ أكبر. بيقول لي the pilot was able to make up for يدبر أموره make up for the delay caused at the airport. يعني يعوض هنا بقى يعوض التأخير اللي حصل في المطار. Jack space his father takes after his father يعني يطالع لوالده. بيقول لي حتى he even walks in the same way. هو حتى بيمشي بنفس الطريقة. 35 my boss told me to space the good work. يبقى to keep up the good work. I was one of the best employees. كنت أحد الموظفين المتميزين. 36 بيقول لي I can't space with your bad behavior anymore. I can't put up with بسلوكك السيء. Could you hang on معناها يعني ينتظر. It took the firefighters almost an hour to put out يعني عشان يطفوا the fire. Being a primary school teacher كونك مدرس ابتدائي يبقى call out a lot of nerves and patience. يستدعي الكثير من الصبر. All the employees had to space a form that was given to them by the personal manager اللي هو موظف الشؤون. يبقى fill in يعني يملأ. I'll space at the station on my way to work. It's not a problem. يبقى drop you off هوصلك. My doctor advised me to give up smoking يعني أقلع عن التدخين. The investigator told me he would look into the matter. يعني المحقق وعدني أو قال لي إنه هيشوف الموضوع وهيبحث في الموضوع. The police spaced an expert on DNA analysis to identify who the criminal was. طبعا brought in أحضروا خبير. Ali and Manel have decided to space after being married for 5 years. يبقى علي ومنال قرروا break off ينفصلوا. Is that the truth or did you just make up a story أو such a story يعني ألفت القصة دي يعني هي دي الحقيقة ولا أنت ألفت القصة دي. I'm counting on you for support so please don't let me down يعني لا تخذلني. Please space the lights when you leave. Turn off the lights لما وأنت مغادر. He spaced about his wife's cheating on him and filed for divorce. يبقى he found out اكتشف خيانة زوجته ليه وانتهى إلى الطلاق. 50 بيقول لي I tried to find a solution. أنا حاولت ألاقي حل to the problem but I simply couldn't work it out. ما قدرتش أتدبرها أو أحلها. Normally planes space on time but today there are delays due to the foggy weather. يعني في الطبيعي أو في المعتاد إن البلينز تيك أوف بتقلع في هذا التوقيت ولكن النهارده في ديليز في تأخيرات بسبب الفوجي ويذر أو اللي احنا بنقول عليها الطقس الضبابي أو في الضباب. من 2 هنا ل vocabulary part 2 من unit 5 بيقول لي number 1 you must space a study plan. طبعا study plan يبقى you must make a study plan. طب if you need to study for math exam make a list of all the topics. اعمل قائمة من الموضوعات اللي انت محتاجها. You need to decide how much time. لازم تقرر انت محتاج تقرر how much time you will need to learn about each topic. هتحتاجه عشان تتعلم الموضوعات او كل موضوع. هنا بيقول لي at the end of each line في نهاية كل سطر you write a different part of the topic and space short notes about it. يبقى to make short notes. Decide which topics are the most important and plan to spend much of them. الكثير منهم. Drawing a space is a creative way of bringing information about a topic together in one place. طبعا mind map الخريطة الذهنية مهمة جدا. بيقول لي it's a good idea space a study system with colors. طبعا discover ولا create ولا devise. طبعا DNC اللي هي devise ويبتكر أو create يختلق أو يبدع. I'd like to thank you for your email about virtual meetings. يعني virtual meetings اللي هي المقابلات أو الاجتماعات الافتراضية. I joined the meeting by space. I joined the meeting by clicking on the email بالضغط على اللينك in an email. The teacher showed us how to do experiments by using PowerPoint slides. شرائح الباوربوينت.
بيقول لي كده he gave the wrong answer as he didn't understand the question correctly يعني بشكل صحيح، لم يفهم السؤال بشكل صحيح. It sounds يعني sounds هنا يبدو. It sounds like you have to study well يعني يبدو في الأمر أن أنت يجب عليك أن تذاكر بجد. My new mobile broke down as my son عمر smashed its screen يعني حطم الشاشة بتاعته. If you want to log in the internet click on this icon. دوس على الايكون دي. To show your decency you should thank others for their help. عشان تبين يعني لطفك أو معاملتك الجيدة لازم تشكر الآخرين على أي help in advance مقدما. Number 16 بيقول لي the first step to the Pomodoro technique is to space on your task for 25 minutes. يبقى concentrate on ولا focus on ولا work on your task. طبعا concentrate وfocus اللي هو A and B. عندي كمان بيقول لي number 17 space breaks help you renew your energy. يبقى taking breaks يعني انك تاخد breaks ده بيساعدك في تجديد نشاطك او الطاقة بتاعتك. The task wasn't completed so he had to do another session. طيب عندي كمان I was never very good space concentrating في التركيز. Newton was the first person to discover gravity يكتشف الجاذبية. Number 21 بيقول لي to best remember things I tried making a summary. يبقى أنا حاولت أعمل summary ل each unit of the school book. The teacher asked the students to highlight the important details يعني يعملوا highlighting يعني يبينوا كده أو يبرزوها أو يضللوها للimportant details للملحوظات أو التفاصيل الهامة في الدرس. 23 I spaced my notes on my phone and listened to them while walking in the park. This way enable me to remember them easily. يبقى recorded يعني سجلت الملاحظات بتاعتي وسمعتها في البارك. These experiments certainly helped me space how I remember things best and it made revising a lot more interesting. يبقى helped me discover ساعدتني في اكتشاف how I remember things. Number 25 he has a small safe to keep his money and important documents of his property. يعني هو عنده خزنة صغيرة للحفاظ على أمواله والوثائق أو المستندات المهمة لممتلكاته. طيب number 26 بيقول لي he sent an email to apply for the job. هو بعت ايميل عشان يقدم للوظيفة. And space all his certificates and qualifications. وطبعا attached ألحق بيها كل شهاداته ومؤهلاته. We have to rationalize water. يجب أن نرشد استخدامنا للمياه or we will face thirst and drought. وإلا سنواجه العطش والجفاف. We don't have any other choice أو option. طبعا ما عندناش أي اختيار B and C. It's a great fun to add a virtual background to video conference calls. طبعا يعني يدي خلفية ويحط خلفية افتراضية للفيديوز على اللي هي فيها بتبقى اجتماعات. عندي he is about to die as he suffers from brain damage. عنده تلف في المخ لا قدر الله. The local authorities warn people as there's a wild animal wandering in the area يعني بيتجول في المنطقة. Before switching on the computer make sure it's connected to the socket. Are all your documents هل كل documents recorded؟ هل كل documents الوثائق بتاعتك متسجلة؟ If they are forged you will be imprisoned. لو اتسربت أو لو اتشافت هتبقى أنت في مشكلة أو هتتحبس. If you want to go to the hospital go straight along the street. امشي على طول في هذا الشارع. It on the left يعني هتلاقيه على اللفت next to the school بجانب المدرسة. Click on the camera icon at the bottom of the screen في نهاية أو في أسفل السكرين. بيقول لي كمان the image is blurry يعني مشوش كده. You have to click on the settings to adjust resolution. لازم تدوس على السيتنجز وتظبط الريزولوشن أو الصورة عموما. ريزولوشن يعني نقاء الصورة أو جودة الصورة.
عندي 36 بيقول لي it's a must to be grateful، يعني ضرورة أو من الواجب إنك تبقى grateful to our parents، إن إحنا نبقى grateful ل our parents، لآبائنا. طيب he got depressed when his friend died، يعني أحبط أو زعل جدا لما صديقه توفى. he had much attachment to him. the word attachment هنا بقى هنا means friendship، هنا الصداقة بقى أو التقارب. طيب number 38 بيقول he is reliable writer، يعني كاتب موثوق فيه، جاي من rely on. all his information is documented، كل معلوماته موثقة. the adjective documented here مالها بقى means written in documents، مكتوبة في وثائق. جميل. بيقول he attached a phone أو a photo to his email، هو أرفق صورة في الإيميل بتاعه. the antonym of the attached is طبعا هنا هتبقى detached ولا removed ولا unfastened، طبعا A B and C، وطبعا هيبقى معناها separate، هنا معناها separate أو المضاد بتاعها separate. we tried hard to repair the engine but in vain، بلا جدوى. the phrase in vain ineffectively، يعني بلا فاعلية. 41 the Pomodoro technique is a space method based on 25-minute sections of focused work broken by 2 or 3 or to 5-minute breaks. طبعا management method يعني مهارة أو طريقة أو نظرية لإدارة الوقت. وهنا حبايبي بنتنقل للجرامر. 57 بيقول لي I can't afford buying this expensive flat، يعني مش قادر أو لا أطيق أو لا أتحمل تكلفة هذه الشقة الغالية. he is used، طبعا جاب لي is يبقى عايز to ing is used to getting. they don't allow us to cycle، allow بيجي بعدها المفعول وto ومصدر الفعل. عندي كمان سما، ايوه هنا ايوه كده بيقول لي 60 سما enjoys space science fiction novel، طبعا reading هنا بيقول لي سما enjoys بتستمتع، enjoy من الافعال followed by ing. the manager decided، طبعا decide to infinitive. do you know how to use the tablet، هل تعرف ازاي تستخدم هذا التابلت؟ do you know how to use this tablet. she got used، هنا got بتعمل عمل verb to be، يبقى she got used to living، she got used to living، هي اعتادت على الحياة on her own بمفردها. I went on space I went on the math problems for 2 hours، يبقى on solving، استمريت في حل الايه مسائل الماث لمدة ساعات. عندي هنا 65 بيقول لي can you help me backing back to back B and C، طبعا تساعدني في back my luggage. Mom spaced me tidy my room before I went out، يبقى made me خلتني أروق الحجرة. هنا بيقول لي I regret space here in public it was bad for me، طالما it was يبقى regret ing regret criticizing her. stop space you are giving me a headache. stop shouting، بطل صراخ أو زعيق، أنت جبت لي صداع. 69 بيقول لي I remember space the zoo every year when I was young. هنا طالما when I was young طالما في الباست يبقى remember ing. remember بيتذكر شيء حصل بالفعل. I don't forget space my wife for the first time، لا أنسى رؤية زوجتي لأول مرة، طبعا هنا seeing. please remember space your books with you next time، طالما next time يبقى الأكشن لسه ما حصلتش يبقى remember to bring. I can't stand listening to him singing، مش قادر استحمل اسمعه وهو بيغني، صوته مش جميل. I have a stomach ache، يعني لدي ألم في المعدة. so I tried taking، أنا جربت أخذ some medicine، بعض الدواء. the gardener allowed هنا بيجي بعدها الobject و to infinitive و to cycle. I stopped to take a shower to refresh myself. stop to يتوقف لكي يفعل، stop ing يتوقف عن فعل. طيب هنا بيقول لي كمان عندي الجزء الخاص ب I don't forget space bread on your way home علي، يبقى don't forget to، ما تنساش تجيب bread. my parents suggest ing على طول، suggest أو recommend لما بيطبعوا بالفعل على طول بضيف له ing. أما suggest أو recommend لو أجيب بعدهم subject زي I أجيب بعديهم
should والمصدر أو المصدر مباشرة. من ال previous exams بقى، من الامتحانات السابقة للثانوية عامة. In 1954 the government decided to build. قررت أن تبني. decide to. On my way to the station I stopped to ask. we expect to. expect برضو من الأفعال لما جاش بعدها subject هتجيب بعدها to infinitive. طيب أنا عندي كمان they suggested. قلنا suggested بيجي بعدها ing مباشرة. She often avoids. avoid, enjoy, deny من الأفعال اللي followed by ing. The lazy student admitted to leave. اعترف. I still remember Space Alexandria when I was young. It was really amazing. يبقى it was really amazing يبقى أجيب بعدها ing. طالما was يبقى أنا بتذكر شيء حصل يبقى استخدم بعدها ing. لو لسه شيء هيحصل هستخدم to ومصدر الفعل. to مصدر الverb. طيب هنا بيقول لي it's no use. لا فائدة من hurrying up من الإسراع. that we have missed that train. احنا فاتنا القطر فعلا. 9 بيقول لي he stopped space a long time ago. يبقى هو توقف. يبقى stopped smoking. توقف عن التدخين أو أقلع عن التدخين منذ وقت طويل. I always avoid treating with bad people. بتجنب التعامل مع الباد people. ربنا يبعدنا عنهم. هدى admitted borrowing my book without asking me. يبقى اعترفت باستلافها لكتابي أو خزانة لكتابي من غير إذني. My teacher promised to infinitive على طول. promised to visit. Okay. عندي كمان number 13 I was advised to be seen by a doctor. إن دكتور يشوفني. The heavy rain forced me to stay. force مفعول و to infinitive. He never allows smoking. ممكن allow أجيب بعدها noun أو ing. My sister hates flying. تكره الطيران by air في الهواء. بيقول لي what do you expect her to do طبعا. Although my question was easy بالرغم من سؤالي كان سهل he refused to answer it. رفض أن يرد عليه. The employee promised to infinitive. The naughty boy promised the school principal to behave أن يتصرف well in class أن يتصرف بشكل جيد في الفصل. Number 21 هنا عندي من long man exercise. Do you think one day people will stop reading newspaper؟ طبعا الناس دلوقتي أصلا توقفت عن reading newspapers إلا طبعا عدد قليل. My teacher advised me to practice doing. ممارسة عمل a lot of sports أو ممارسة الرياضات. I have space to build a new country house. I planned يعني خططت to build a new country house. The thief failed to escape without being recognized. اللص فشل إنه يهرب بدون ما يتم التعرف عليه. Mother always asks me to depend on myself. Mother دايما بتطلب مني إني أعتمد على نفسي. هنا كمان أيوة لغاية 26 بيقول لي would you like me to go؟ هل تحب أن أتي to the club with you؟ أن أتي للنادي معك؟ You can't deny breaking. deny من الverbs اللي بيجي بعد ing مباشرة. Experts expect thousands of tourists to visit. expect someone to do something. My friend allowed me to use. سمح لي إني أستخدم his mobile. I regret buying this old car. أنا نادم على شراء هذه السيارة. طب أنا عرفت منين؟ لأن بص بيقول إيه؟ It usually breaks down. إنها عادة بتتعطل. Flour is used to make or is used to make bread. يستخدم لعمل البريد. وهنا نبقى وصلنا لنهاية حل الهومورك الخاص بيونت 5. إن شاء الله تعالى نستفيد بإذن الله. تكون عملت الهومورك كله صح وإن شاء الله تبدأ الامتحان بتاع يونت 5 بسلام وأمان. الفيديوز دي الفيديوز حل الواجب مش مخصوصة بس لطلبتنا اللي بيحضروا معانا في أي مكان في السنتر أو في الأونلاين، ولكن مخصصة لكل الطلاب اللي ممكن يشوفوها على يوتيوب ويستفيدوا وإن شاء الله تعم الفائدة. كان معاكم مستر طاهر منصور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.